Halo teman-teman, kembali lagi di sini. Kita akan menyusun berbagai warna ini menjadi suatu benda. Adakah yang tahu untuk membuat apa? Kita akan menyusunnya satu persatu. Kita akan membuat menggunakan warna merah dan orange. Lalu kita akan menggunakan warna apa yang cocok ya teman-teman. Oh, hijau sepertinya cocok, kita garisin. Oke. Adakah yang sudah bisa menebak apa itu? Oh, ternyata ada kucing yang tersangkut. Kita harus menolong dia menggunakan tangga yang sudah kita buat. Selanjutnya kita akan memasukkan barang-barang berdasarkan ukurannya. Drum yang besar yaitu ke kotak merah, drum yang biru itu untuk ukuran sedang, yang hijau untuk ukuran yang kecil. Lalu mobil yang besar tentu saja ke merah, mobil yang sedang ke biru, dan mobil yang kecil pun ke hijau. Selanjutnya benda apa ya? Mainan helikopter. Besar tentu saja ke merah, kecil ke hijau, dan biru ke sedang. Oke, boneka merah itu besar, boneka itu kotak biru itu sedang, dan yang hijau itu kecil. Mainan pesawat, mainan yang besar itu di kotak merah, yang sedang di kotak biru, yang kecil di kotak hijau. Oke, kita berhasil teman-teman. Wow.